Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kukuchitika zinthu zosiyana-siyana kwakhala kuno kubwera alendo osiyana-siyana kuzafotokozera mmene zimene zazikulu zimene zikhale zikuchitika m'malo ano. Takhalanso ndikucheza ndi nzika zosiyana-siyana kuno ku Lilongwe. Afotokozaponso kuti kuno ku Lilongwe tsopano ndi kwawo kwa chipani cha Democratic Progressive Party chifukwa akuti mpaka mavuto amene Amalawi akudutsa, akuti Amalawi akudutsa mikingirima ya mavuto osiyana-siyana pansi pa ulamuliro wa MCP, pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Ndipo akuti pa 16 September ndi profesa yekha amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi chikuthekera, amene akukondadi Amalawi pansi kuchokera pansi pa mtima pake. Akuti profesa nthawi yonjoya alibe, profesa nthawi yokuti asangalaka akamange nyumba ngakuti apange chani cha moyo wake izo anapanga. Chimene chasala kuti profesa ndikukonza moyo wa Malawi wina aliyense kuchokera kumpoto pakati pakana kumwera ukafika kummawa kwa dziko lino kumene Amalawi ochuluka akuvutika. So padakali pano tabwera mwina ndi alendo ena atifotokozere kuti kodi kunoko kumana ndi mavuto wanji. Ndikulandireni mayi wanga, taawuzeni Amalawi kodi mukuyembekeza kuti DPP ikafika malo ano mosoza ndi bambo Peter Mukito amene ndi MP akuno mukuyembekeza zotani kufika kwatu kwa malo ano? Ziwapa kwambiri ineyo ndiloyandiridwa kwambiri wafika malo ano ndikufuna ndalandira Mukito ni mavuto amene takumana nawo ifeyo ku Malawi kuno. Takumana ndi mavuto osiyana-siyana kwambiri, tikugona ndi njala chiloweni ya musipi, tikugona ndi njala pasiku katatu, amati tiziye pasiku katatu koma panopa timadya pasiku kamodzi pena osadyayi. Mesa akukamba kuti chigawo chino chapakati anthu mukusangalala mukugula shuga ochipa, chimanga chochipa, zimenezi sizikuchitika. Ndipo panopa shuga ndi 8,000 paketa imodzi 8,000, chimanga 10,000 kabigiri kamodzi ndiye anapigiri pati mangoja siku limodzi okha masana mazulo basi. Ndiye pamene dziko lino likupita chifupi ndi pa 16 September kumene Amalawi akhale akuaponya voti, mwina muwalangizanji Amalawi komanso inu mukakonde kuti dziko lino kwambira pa 16 September alamulire ndani kapena chipani chake chiti? Ndipo azimaya zanga ndiwauza maonena kuti ndipo pa 16 September wina aliyense tikavotera pita wathu muthalika mwina nyengo zathu tione kusintha tikhale moyo waso pano
chimene timadya pa chiyambi tijeso kachikena. Kodi Mutharika ndi Achakwera mungasiyanise motani? Ndikwasiyanisa kwambiri Achakwera ndi Mutharika. Mutharika ni munthu wosunga ana, ni munthu wabwino, koma Achakwera ndi wokupha ndi wononga. Ndiyemesa pa 20 Juni 2020 munachosa Mutharika. Lero mukwafunanso chazandiyani? Siti kwafuna ayi amatuza kuti tizidya masiku atatu ndipo tinavomereza koma tinaona kuti ayi palibe chimene chinachitikapo ndipo panopo tikufuna atati athu alowe mboma. Mukhulupirira kuti Mutharika mukavotera nonse ndipo awinadi atulusa Achakwera? Ndipo tifikota zi anthu ambiri akufuna apita Mutharika, Achakwera sakuafuna. Oh. Yes. Tathokoza kwambiri mayi wanga zabwino zonse. Ndimene afotokozeranso kuno mayi amenewa akuti akufuna Professor Apita Mutharika kuti abwerenso azakonze akuti maboza amene ananamiza anthu amenewa maka chigawo chino chapakati. Mwina mungobweranso asogolere tichezena timve kuti mukuyembekeza zotani kuno. Mwina ku DPP kuno mphamvu zake nzotani ngati mundi udindo wanu ndi wanji kuchipani? Choyambirira ndine Yohane Gama, District Governor wa dera linolo. Kunoko mphamvu za chipani cha DPP mwina mungayang'ana Malawi uko muzayang'ana akuone. Ndi mmene mukuonera papamo mmene asonkhanira anthumo. Chikondi amene chipani chamba chikonda anthu ambiri. Chifukwa chani patakali pa chigawo chapakati DPP anthu akuifuna kwambiri kuposa mmene zinalili mbuyomu mmene masichosa DPP kubesa MCP? Anatinamiza boma limene lilipoli kuti lupita ku Kenani. Koma ngati Kenaniyo ili ngati mmene zililimu ndati Kenaniyo ipatuka basi. Anthu afuna abwerere ku ulamuliro wa Apita Mutharika. Tinaona zinthu zokoma kwambiri, zinthu nali zabwinobwino. Sugar ndi magulu 380 kwacha. Fertilizer anamucha pa 17,000 panopo ngati chisiro cha ndege. Ndiye anthu afuna abwerere mu ulamuliro wa Apita Mutharika. Mungasiyanise motani Mutharika ndi Achakwera kalamulidwe kawo ka dziko lino? Zosachita kufunsa, taona ni zanali, anachita kutuma anthu azikwanje, kukamenya anthu oti omenyera ufulu. Sono siku loyamba iyayi. Kuyambira siku loyamba lolamulira mphamvu zafika panopo, palibe chimene mungaloze. Ngati pali chinthu chabwino Malawi munomo, ndiye kuti zuwa limachoka kummawa kupita kumadzulo kalowa, chokhacho basi. Ulamuliro umene ndi olephera. Wachakwera ndi olephera. Tikukumbukira bwinobwino Mutharika akulamula dziko lino. MCP, HRDC ndi magulu ena anapanga zionesero kwa zaka zonse mpaka na 2019 fika 2020. Koma Mutharika sanamenye anthu, sanaphe anthu ngati mmene zinalili zilili pano. Mwina chifukwa chani Achakwera akulolera kuti dziko muno amene akupita makadandawo pa nsewu azitemedwa kumaphedwa? Mboni ndino matola nkhani. Mwakhala mukuona zomwe zikuchitika. Mademo nthawi yoyiwacha analanda bomali ndi mademo, analanda bomali kudzera ku khoti mwa upandu mucha. Koma Apita Mutharika usiku limodzi lomwe sanatume asilikali kukalepheresa mademo awo. Palibe ndi siku limodzi lomwe. Zikusonyeza kuti Apita Mutharika ali ndi umunthu ndipo amalemekeza malamulo, amalemekeza maufulu a dziko lino. Yeno pamene dziko lino likupita chifupi ndi pa 16 September, mwina mungalangize motani Amalawi amene akutunena padakali pano dziko lonse lino? Amalawi chimene ngachite pa 16 September, tiyeni tikamvotere Professor Apita Mutharika. Kwa inu anthu akuno ku City Center, mukavotere Peter Mukhito. Kwa inu anthu akuno ku City Center, kavotereni makhansala onse. Tikhale ndi boma longa mmene timakhalira kale, osati zachibwanabwana zikuchitika pano pasi. Mwakuti mwakonzeka kusina zinthu chigawo chapakati kubwerera ngati mmene zinali 2009 kuti Bingu anapeza landslide even pa chigawo chapakati? Apatumbe mukuoneramu ndi landslide kale. Ndi landslide kale tikutenga bomali. Aliyense akuziwa nkhale iwowo akumatumazi kwanje kumakhala pachina namiwa ndi zotero. Akuopa ife tikulowa mboma. Tathokoza kwambiri zabwino zonse bambo anga zikomo kwambiri. Ndi mmene tikuchitira kuno, tikucheza ndi Amalawi osiyanasiyana kuno kuti mina atifotokozere zina mwa nkhawa zawo, tichezenso mwina ndi olemekezeka atifotokozere bwinobwino kuti nkhawa zawo nzotani komanso kuti chiyembekezero chawo nchotani. Mwina atsogoleri tikulandireni kapena titi mutilandire pano Pakauma ground. Zikomo kwambiri takulandani pano Pakauma ground. Tathokoza kwambiri. Padakali pano lero kukuchitika campaign launch ya olemekezeka a Shadow MP adera lino abambo Peter Mukhito. Mwina kuchoka kuchipani mukuyembekeza kuti pano kwachitika zotani kupatula pa kupanga launch campaign ya Shadow MP bambo Secretary General bambo Peter Mukhito? Kuchokera kuchipani
ndizoona kuti amukito akuchita lero kampeni lodge ku constituency inoyo. Chimene ayembekezera anthu ndi chitukuko dera lino. Kauma era 43 ndi mpaka kuntunda uku ku State House. Chachiwiri mwaona noka mmene tagawira materials pano ma-t-shirt kutapa kutaya, salu kutapa kutaya, kusonza kuti chipani cha DPP chakonzeka. Ino ndi lodge campaign ya constituency. Nditu mbuyanga ndimafuna ndifunse zimene zozo kuti ndikuona pano pena paliponse makaka achipani munakonzeka motani ku chipani kuti mpaka na mupente pamuzi ponse pa ground lonse lino ngati mene zililimu. Chipani tinakonzeka. Kukonzeka sitinayambe lero iya. Ndipo kukonzekako tidakakonzeka timaliza mawiki akubwerawa. Koma ngati chipani tinakonzeka mmene mukuoneramu. Komanso pano pali ukwimbi wanthu. Ndiye ife ngati DPP nda secretary general athu AP adera lino takonzeka kwambiri. Even general election takonzeka. Olo atimenye, olo atani, koma takonzeka. Bora atisire moyo. Nditu mbuyanga. Amalawi kunjako amapita akuka namadandaula akuti ku DPP chonde tagwirizanani tapanga ni umozi achakwera akutizunza. Umozi ulipo chikuchipani. DPP kuli umozi wake ku convention tinasankapita kuti akhale president. Secretary general tinasankha mukito, ma vice president akangata, kumwera kuli amwena mveka, ku Eastern region kuli mkulu wanga Saka, kumpoto kuli Chabe. Tinapanga chilichonse chili m'malo mwake. Palibenso kukangana kulikonse. Mmene mukuoneramu vice president ali ku Nchinji ali ndi anthu ena. Wachiwiri wa regional governor ali kuno ndi anthu ena upatikiza ineyo. Aishosha iwone ndili pano pakauma. Pakuoneka nkhope zachimwemwe pano palibe tikumaona kudandaula. Zikukhala bwanji chifukwa anthu amaona ngati akati chikhawo cha pakati maka kulilongwe ndiye kuti ndiye MCP. Zikukhala bwanji lero pamuzi pano? Anthu ndi okondwa zedi chifukwa chipani cha DPP amachikonda. Anthu akhala kufutikira misonkhano. Kufika kwa misonkhano pano pakauma nkhope muziona za walazi. Anthu ndi okondwa. Muyang'ana uku mafumu. Anthu ndi okondwa chifukwa DPP akuiziwa ntchito zake. Nditu mbuyanga. Ndathokoza kwambiri zabwino zonse. Ndathokoza kwambiri. Ndi mmene tikupangira kuno tikucheza ndi alendo osiyanasiyana. Mwina nzanga Tambulasi waonapo pano pakubwera alendo osiyanasiyana kuzafotokoza mmene chikhawo chapakati akuti mmene chilili pamuzi pano kanditi chikhawo chino akuti akufuna Profesa Arthur Mutharika yekha. Ndi chifukwa chani zinthu zasintha kuti padakali pano kwina kulikonse chikhawo chapakati mbali zonse kumpoto kumwera kummawa onse akukamba zokuti akufuna Profesa Arthur Mutharika. Chifukwa chani profesa kodi watani wakongola chotani profesa kuti wina aliyense akufuna profesa? Kuyankha kwake mwina ndiyankhe monyadira nzanga mukhole. Nkhani ndi ya anthu akusiyanisa mene amagulira zinthu nthawi ya Profesa Arthur Mutharika ndi nthawi ya chipani cha MCP. Mwanjira ina ndamumvapo wina wake akunena kuti yayi khanga tadadi amatinenera pachilolo. Zinthu zimachipa kwambiri nthawi ya DPP. Pakali panopa chilichonse chakwera. Chilichonse chadula kwambiri. Ndi chifukwa chake mwina ukuona kuti anthu akufunanso adadi alowe mboka. Ndi mwina waona unyinji umene ukubwera pano pa Kauma ground. Ena amakamba adula nkhani ena ndinamvesa masiku apitawa akuti Profesa Mutharika akuyenera kulandira chikho chifukwa cha chilemene anagwira nziko muno. Ndi mtendere yodyesa anthu yosakweza katundu yachitetezo yogwirizitsa Malawi. Kuona kwako Mutharika akuyenera kulandira chikho kwambiri. Olo ineyo ayi naneso nthokapasa chikho. Amene kutenga 100,000 pakati pano pakulowa nayo nshoku ukumakhala ngati watenga 10,000. Nthawi ya DPP ukatenga 10,000 umakhala ngati watenga 100,000. Umabwera ndi zinthu zochuluka kwambiri. So atolankhana amene akuyankhula zimenezo sakulakwa isayi akutengera ndi zinthu zimene zilili pakati panopa. So zanga muholi kuyamka funso lako ndikuona kuti akunena zona. Iwe ndi inenso tikuyenera kuwapasa chikho chifukwa ukapolo umene tili mu panopa iweyo ukudziwa, aliyense panopa akutani akudziwa. Zikanakhala kuti zinthu zikuyenda sindikukhulupirira kuti panopa pakanasazana. Komano anthu akubwera kuti amve mfundo zimene SG atayankhule in line with Professor Arthur Mutharika.
ndizomwe ndingayankhule mzanga. Tikambe za Secretary General Peter Mukito amene ali Shadow MP adera lino Lilongwe City Center constituency lero akukhazikitsa kampeni yawo malo ano. Amukito mphamvu zawo nzotani anthu akakonda kuno ku City Center? Iweyo ndi mboni mene wafika pano mamawa unalicheza ndi anthu osiyanasiyana komanso ine ndachezako ndi awiri atatu ase anthu Honorable SG akwakonda kwambiri akuti ma MP ena onse amene akhalako mbuyomu amati akangowina samabweranso kuzapanga china chilichonse. So apa anthu andi chiyembekezo chonena kuti Honorable Peter Mukito apanga zinthu kudera lino la Lilongwe City Center constituency ati zina ayamba kale kupanga. Ndaonapo tafika ife mamawa past 8 pa ground pano taona mene zakhalira pano koma kwambira nthawi imeneyo mpaka na pano anthu pano akhala akuvina ndipo kuvina kusangalala kuti anthu akuyembekezera DPP. Chifukwa chani kuno DPP zafika potero? Mwina kukuyankha kwake ndiyambire kukuyankha pakatali. 2019 2020 pabwera olemekezeka tacheza kayi ndi olemekezekawo tiyankhula naso. Patakali pano tilandire olemekezeka amene ndi mlangizi wa president olemekezeka Bambo Paul Kadama tikulandireni olemekezeka. Sikomo kwambiri. Lero mwafika pano pa Kauma ground pamene a Secretary General akukhazikitsa kampeni yawo mwina amalawi kunjako ayembekezera zotani kuchokera ku Page House? Kampeni kuyambika lero ndi a Secretary General wa Chipani. Tikuyambira kuyasa moto pano pa Century pa Lilongwe kampeni ya SG. Tikatero tikupita ku Kasungu West. Nda SG omweyo kukapanga msonkhano waukulu. MCP ikonzekere sitikubwera moyesa boma tatenga ili. Lapita boma lapita. Zukhala bwanji ole tafika pano ife mamawa koma amalawi akhala kuvina pano kwambira past 8 mpaka na pano. DPP mwatemera mankhwala anji chikhawo cha pakati zifike mene zililimo. Chinthu chikakhala choko masuto opayi. Tere anthuwa akuona kuchedwa kufika pa 16 September kuti titengeso bomali. Anthu asangalale azidya bwinobwino adana misoro azidya katatu koma pano akumadya pa wiki katatu. Ndendi zomwe tikufuna titengeso bomali apese cha zinthu mochipa ulesogoleri wake ndi umene wa DPP. Nchifukwa chake lero tikuyambira launch campaign ya Secretary General yemwe ali wamkulu wa chipanichi. Lero muli kuno kupanga launch campaign imeneyi kuchoka pano bila chisogolo mapulani ena akala otani kuchokera kulikulu ku Page House imene mumapezeka. Mapulani aku Page House ndi ambiri zedi mumvana malomba akulongosola abwana tikuyamba misonkhano apa koma wiki yamawa tili ku Kasungu West tukakamba mfundo zinaso zachitukuko za DPP kuchokera ku Page House komweko Kasungu West Central Region yayaka moto ziko mkwambiri. Pena pali ponsetu amalawi akuti amusowa professor afuna amuone atuluka liti a professor monga ino advisor awo. A professor akubwera amalawi konzekani ndipo kampeni yake si yamasewera ndi ya moto. Tatiyeni mkangoona next week ku Kasungu West kena komuona professor akutuluka ayambira pompano pa Central Region mawiko omwewa mumva statement itatuluka akuyamba sikunaliro sa professor kodi timu yake si yamasewera atu. Utenga wina uliyonse mene ngakhale nawo mwina tikupasane mpata olemekezeka Kadama kupita kwa Malawi kunjako kuzokhala utenga wanji. Choyamba ndikufuna ndauza Malawi kuti chipani chake ndi chimenechi cha blue chikubwera kuzathesa mavuto chikubwera kuzayambira pomwe tinalekeza paja tinasiya chimanga chiti 7,000 kwayi pano chiti 70,000 iwe amaona ngati ungonjezera 0 si vuto awa ndi mavuto omwe amalawi akumana nawo ife tikubwera kuzakonza ziko amalawi konzekani mavuto atha a professor akubwera ana awo tili nawo limodzi kutenga boma kuti tilamulireso kachikena ziko mkwambiri. Ndatokoza kwambiri olemekezeka matilemekeza
zikomoka basi kumeneko ndikucheza kwathu ndi olemekezeka mlangizi wa president kamene kuti senior advisor wa his excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene wandi olemekezeka Dr. Paul Gadama amene asimikiza akuti professor akubwera posakhalisa akubwera kuyambira wiki ya mawa ndipo akuti akatuluka professor azayambira chigawo chonchino chapakati akuti sakambira kwina kulikonse akuzayambira pano akuti ndi motomoto nzanga afotokoza pano Agadama mlongoba chifupi afotokoza Agadama pano amene ndi senior advisor wa president his excellency Professor Arthur Peter Mutharika akuti kwambira wiki ya mawa tsiku lina lililonse olemekezeka a president his excellency akhala akutuluka ndipo akatuluka akuti akuyambira chigawo chino chapakati akuti paya kamoto pakati makozekera kuti pasile moto pano imeneyo titha kunena kuti nzanga ndi game over imeneyo ndi game over chifukwa ndiye kuti zina zonse zimene anthu akhala akuyankhula achita manyazi bwana akatuluka apha chilichonse chifukwa anthu ena akuona ngati iye sapanga kampeni akutulutsa anyamata iwango iyayi andi ngakhale bwana iwo mwini ananena kuti ine kampeni nditani kodi ndipanga so energetic and aswana zozochita kwambiri kwabweranso alendo ena ucheze nawo pang'ono zake okay muna ndikuita naso nzanga muna ndingocheza studio alendo imene tikuchitira kuno pano pa Kauma ground pamene tikucheza ndi alendo osiyanasiyana muna patakali pano tikulandireni olemekezeka pano pa Kauma ground zikomo kwambiri kunoko lero chipani chili pano a secretary general akupanga launch campaign yawo pano amalawi kunjako amene akutionera pano ayembekezere zotani kuchokera ku chipani maka pa siku la lero zinthu zikuyamba kusongoka apa zikuonesa kuti kusongoka ndipo muona kwimbira abantu ndabwera pano kwimbira abantu limene ndabwera pano ndi chisanzo kuti zonse zikukwira msewu pompano tachezaso ndi amlangizi wa president olemekezeka bambo Paul Gadama asimikiza kuti kuyambira wiki amawa a president his excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhala akutuluka ndipo yambira chigawo chino chapakati mwina amalawi ayembekezere zotani kuchokera ku chipani cha DPP pamene professor akhale akutuluka ayembekeze zinthu zambiri maka mautenga amene anyamule usogolero wathu wa chipani cha DPP akhala mautenga osiyanasiyana ndeti ndi chembekezo kuti anthu atuluka maunyinji tamulandire tabwino mwina patakali pano mwina tingodekeza pamene papa ndikuitanisaniso nthawi ina kuti tichezeno bwinobwino poduka mphepo zikomo kwambiri olemekezeka ndimene tikuchitira kuno tikucheza ndi alendo osiyanasiyana maka adindo akuchipani kuchokera pano chigawo chapakati maka pano pa Kauma ground pamene pakuchitika campaign launch ya secretary general amenenso ndi shadow MP adela lino olemekezeka bambo Peter Mukhito akuti bambo Peter Mukhito akonzeka akuti kukonza dela lino akuti afuna dela lino likhale amati modern town kuyankhula mchingerezi akuti dela lino likhale modern town kubweranso alendo wina amene wandikhulupirira ndi mkulu wa amayi chigawo chino chapakati atifotokozere kuti kuchokera ku directorate ya amayi ndi mapulani ena anji amene apanga kuyambira lero kupita chisogolo ndikulandireni mayi wanga tifuna timve kuchokera kwa inu ngati mkulu wa amayi chigawo chino chapakati ku directorate ya amayi mwakonzanje ife tutakonzeka aprofesa akonzeka kuti ife azimayi tikhale ndi magawo angapo komanso kunkhani ya mabizinesi akonzeka koopsa maka siku la lero pamene pakuchitika campaign launch ya shadow MP adela lino olemekezeka bambo Peter Mukhito amayi mukulandira siku limene lili mwakonzanji pano pa ground pachitika zotani kuchokera ku directorate ya amayi pano tupachitika zoopsa kwambiri kwaona bambo Mukhito ndi mlera kungwa ndipo watisamala ife amayi ndipo wativeka salu ndipo ndi zambiri pali magule pano okuti amene akonzeka iyayi sindingathe kuchula kuti amukhito mwachidule tikoza ngona kuti ndi mesaya ndolonjezera cha Mukhito akuti sabata ya mawa a president his excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhala akutuluka ndipo yambira chigawo chino chapakati mwakonzanji tembekezera zotani kuchokera kwa amayi amene a president akhala akutuluka muzayang'ana Malawi amene akutiona kuja kuno kusento region takonzeka kwambiri kudzalandira a Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa zinthu zambiri zaonongeka kusento region ndipo ndi zambiri ngani ya chakudya ngani ya sopo pakati pa khomo nzimayi ndiye kuti ndi chakudya ndiye ife takonzeka kwalandira president yathu mwakokomo osati zamasewera ayi pakati pano zikuoneka kuti DPP mwazika maziko ochuluka kwambiri
chinsisi chanu chili pati kwenikweni inuyo ngati mkulu wa amayi chinsisi chili pati kuti zifike mene zikuteremo? Chinsisi chathu ndi ma structures timayendera anthu kuti ayike ma structures ochuluka ndiye ifeyo ndiye chinsisi chake. Takati kuona mkulu wa amayi chigawo chakumwera komanso National Women Director akutamanga kupangisa ati mikumano ta azimayi, inu muyamba liti? Ifeyo nthawi iliyonse tikuyamba ngati lachiwiri apapa tikuyamba kwayendera azimayi tili ndi makansala achizimayi ma MP achizimayi amene oti kwachita support tikwapatsa support yathu yonse kuti azimayi amene watenge mipando. Mwina mungakhale utenga wina wanji pamene tikumaliza kucheza kwathu kopita kwa Malawi kunjako inuyo ngati mkulu wa amayi chigawo chino chapakati? Ndinganene kuti azimayi akonzeka kumpatsa vote Profesa Arthur Mutharika ndipo takonzeka koopsa kuli bwino tivotere vote tiyapatse vote a Profesa Arthur Mutharika kusiyana ndi kuti ena amakamba ngati IMCP komanso atupere muluzi pakati pa akambapo akuti apita Mutharika akuti akula sakwena kudala mwezi dziko lino. Inu mungayankhulepo zotani pa zimene akamba atupere muluzi? Zimene tananena atupere muluzi sakudziwa chifukwa chikuni chachikulu ndi chimene chimasunga moto anda Profesa ifeyeta adalira kuti atitsogolere pa dziko linoli chifukwa ndiye yekhayo amene ali mpulumutsi wathu wa dziko lino la Malawi onse pa moto umene ulipo. Ndathokoza kwambiri mayi wanga, zabwino zonse mwatilemekeza zikomo. Kumeneko ndikucheza kwathu ndi mkulu wa amayi wa chino chigawo chapakati ndifuna mwina tichezenso ndi olemekezeka ena afike pano olemekezeka tikulandireni bambo Levi Luemba mwina tingocheza ticheze ng'ambako ticheze ndi ng'ambako amene tsopano mwina mkoba chapafupi bambo ng'ambako olemekezeka bana ng'ambako tikulandireni kuchokera ku misiku kupita misiku. Yes ndabwera lero waitana cheers ndiye nena kuti ndifike chifukwa ndabwera. Mwayaka moto tu makhala pa social media pena paliponse kudoda mipira kupangisa misonkhano kucheza ndi anthu zikukhala bwanji kukonstituency kwenikweni? Generation iyi ndachinyamata zomwe anyamata mapanga nanenso ndimapanga nawo chifukwa yake nthawi zambiri mmandiona ndikucheza ndi anyamata luso ndi luso limene iwowo analo nanenso ndinalo. Sikomo lero pauchitika kampeni launch pano inu mwapanga kale kampeni launch? Ife sitinayambe timadikira kaye mundu wamkulu timadikira kaye mundu wamkulu atipase madaliso. Lero pano akutipasa madaliso nthawi nayo yonse mumva kuti ng'ambako ikuitana. Tinutu oziwika kwambiri otchuka kwambiri zikukhala bwanji kwenikweni mumapanga zinthu ngati munawina kale constituency mwawina kale constituency kapena? Ayi chainapita uziwa ndale ndi anthu ukagwira bwino anthu zonse zimayenda bwino. Ine ndinagwira bwino anthu chifukwa chake nthawi zambiri mmaona anthu ambiri amaona kuti kodi uyuyu anadusa kale chifukwa ndinagwira bwino anthu. Lero tikupasani ground ili mwayankhule Amalawi mawu akukhosi kwanu amene mafuna kuti mwayankhule Amalawi lero akukuonani Amalawi uko tayankhuleni mwayawuzanja Amalawi. Amalawi inu ovutika ambale anga mukudziwa 2020 dziko mmene linalili abale anga Malawi dzikoli tikangoti tilipiriseso kwa MCP anthu azafa Malawi muno ndi njala anthu azaphedwa anthu ambiri azasamuka anthu ambiri chuma chawo chizalandidwa. Pano ndikupempha Malawi tiye tichose izi saunonga dzikolo ndilako ndilanga ndilanu Amalawi mwindi mwayi poti Profesa kuima mpulumusi ndiyekha basi tiye tonse tigwirizane tichose nawo opanda mayina awa. Ndathokoza kwambiri olemekezeka zabwino zonse. Kumeneko ndikucheza kwathu ndi olemekezeka Akabasi Magomba amene ndi shadow MP kuchokera kumpoto afika malo wano ndipo asinjira akuti Amalawi usapange mistake Amalawi ndife odala chifukwa Profesa Arthur Mutharika akuti anavomera kuyimanso kuwateteza Amalawi kuombola Amalawi maka kumakwingwire mavuto imene Amalawi akudutsa akuti ndife odala ndinu odala ndiwowonso odala chifukwa tonse tiyagwirana manja zitheka kuti Profesa Arthur Mutharika abwere ndithu kukhala pa mpando kuja ndikukonza zinthu. Mzanga wafotokoza pano Akabasi Magomba kuchokera kumpoto akuti Amalawi ndi odala adi Amalawi chifukwa cha Profesa.
Anzanga lobati amalawi ndodala kwambiri chifukwa cha Profesa Arthur Mutharika. Eno ifeyo amene chinthu chijatili nacho pafupi ndithosa maona. Koma ena aka amene ali kutali akuziwa kuti Profesa uja ndi chikhomo kwambiri. Zambiri zikuchitira umboni ndi khamu la anthu limene labwera pano pakauma ground kuno kuti Lilongwe City Center constituency. Konabe malo ano pang'ono ndi pang'ono malo akutha pano. Tiyembekezeze kuti anthu akhala pati fati angana mbali zonse pasatsilatu to the capacity pa ground pano. Why is it like this pano pa Central Region? Chikoka anthu andi chikoka ndi DPP. Sindingayankhule mawu ena oposa chikoka iya. Zina zanenedwa zambiri zedi. Koma nkhani yayikulu ndi chikoka chifukwa cha APM akubweresa. Komanso Secretary General akubweresa ngati mwini dera lino la Kauma ground. Anzanga mwina tingopuma pang'ono timweko madzi. Tingopuma pang'ono timweko madzi. Timwe pang'ono mwina timweko madzi tikati kubweranso pano mwina kuzacheza ndi alendo osiyanasiyana pano pa Kauma ground pamene pakuchitika ndithu campaign launch ya Secretary General olemekezeka Bambo Peter Mukhito. Alendo akuluakulu achipani akufika ndithu pang'ono ndi pang'ono malo ano tikuona kusanjako ndi afika apogadama amene ndi mlangizi wamkulu wa president. Tikuona pambalipo paliso Akabas Mangomba kuchokera kumpoto ndi akuluakulu ena achipani amene afikanso malo ano. Tikuonanso Alefe Luwemba amene afikanso malo ano. Anthu ambirimbiri ndithu akhamukira malo ano tsiku la lero. Chino pano chigawo cha pakati tsiku la lero akuti chadala chifukwa Secretary General afika malo ano kuzayankhula ku mtundu wa Malawi kuzafotokozera ena mapulani awo amene akonzera anthu maka pamene tikupita chifupi ndi pa 16 September kuti Malawi akaponye voti. Ndipo anenesa pano akuluakulu onse ena onse amene ayankhula nawo komanso nzika zakuno zimene tacheza nawo kuti Profesa Arthur Mutharika yemwe ali ndi kuthekera kokonzanso dziko lino osati ngati mene dzikoli ndi lakhala likuyendera kuyambira pa 2020 kufika tsiku la lero. Kuno kalekula ndi tacheza ndi anthu ambiri kuno, tacheza ndi nzika zosiyanasiyana zakuno, tachezanso ndi akuluakulu achipani pamene tikudikirira kufika kwa olemekezeka Bambo Peter Mukhito Secretary General amene ndi Shadow MP wa dera lino amati Lilongwe City Center constituency limene iwo anenesa kuti ati chake twa akuti dera lino afuna alisinte likhale modern township, likhale township ya mtengo wapatali kwambiri chifukwa derali lili mkati mweni mwa mzinda wa Lilongwe. Akuti iwowo afuna akonze misewu ikhale misewu apamwamba chifukwa katikatimu pokaso town akuti misewu ndionongeka, misewu ndiogumuka. Akuti afuna akonze mabridge, afuna akonze nditu mablock abwino ana kuti akaphunzire, afuna akonze nditu akuti dera lino likhale la mtengo wapatali limene zikuchitikira kuno ku Lilongwe City Center constituency pa campaign launch ya olemekezeka Secretary General amene ya Shadow MP adera lino Bambo Peter Mukhito. Mukona kumbe kwangaku anthu akuvina alendo osiyanasiyana akhalaso akufika kuno pano. Mwina padakali pano timweko madzi tipumulire, tingomwako madzi tikubweranso kuzacheza ndi alendo ena. Padakali pano tilibe pamenepa. Kuno muli ndine Robert Mukholi amene akhala ndikupasirani satane wa zonse kuyambira mama wauja kufika padakali pano. Nthawi ina iliyonse ulendo olemekezeka akufika pamalo pano. Mwina tikotha kuona chakutali uko mlendo olemekezeka uja amene ndi Secretary General Shadow MP akuno ku Lilongwe City Center akufika ndi mwina silisuntha tikatili pafupi kufotokozerani mene zikuchitikira kuno. Akufika ndithu Secretary General chakutali uko ali pa galimoto yosegula padenga. Akufika anthu akuweva akuperekeza ndi china mtindi cha wanthu tikufika afika nawo malo ano afika ndithu pambi ndi pandibiti wa magalimoto ndithu panikiza kumbuya uko kuli achitetezo chawo amene akufika nawo malo ano ndithu atekeseka pamene anthu akuyimba, anthu akuvina, anthu akusangalala kufika kwa olemekezeka Secretary General pano pa Kauma ground kuno boma la Lilongwe. Kuno anthu akuvina mene mukuonera mkanema manumo, anthu akuvina, anthu akusangalala kufika kwa Secretary General malo ano pano pa Kauma ground. Kuno kuwafikanso kule ndithu kule wakulu amene wafikanso malo ano akuvina nawo akusangalala kufika kwa Secretary General amene ya Shadow MP dera lino olemekezeka Bambo Peter Mukhito. Pali chifumbi chochuluka kuno, pali chifumbi chochuluka, pali
tindi chonjuluka chifukwa chake pano pali fumbi lotere kuno kufikanso alendo osiyanasiyana akuluakulu achipani afikanso kuno tikuona nditu magalimoto ochuluka amene akufikanso malo wanu kuno nditu kuchitika zinthu zambirimbiri kuchitika zinthu zochuluka ndikuona nditu kanemamo akufikanso asekretari general amenewa ndi olemekezeka mkulu wa amayi dziko lonse lino kuchipani cha DPP olemekezeka mayi Mere Navicha nawonso afikanso limodzi ndi asekretari general afika ndithu olemekezeka amenewa olemekezeka apita mukhito mwina mutakuona mkanemamo afika ndithu pa chigalimoto chosegula pamwamba akufika ndithu asekretari general malo ano amene ndi achado MP chakusogola uko tikuwaona ndithu mayi Mere Navicha afika ndithu asika galimoto akuyenda pang'ono kumalowera kusanja pamenenso olemekezeka asekretari general bambo Peter Mukhito akhale ndithu akusika galimoto imene afika nayo kuno ndi galimoto ndithu ya mtengo wapatali galimoto ya Land Rover ya white ndithu ya mtengo wapatali ndi achitetezo chawo anyamata ndithu amphamvu zawo amene afika nawo malo ano kuno akuluakulu osiyanasiyana tsopano onse akusika kudikirira kuti mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu olemekezeka secretary general amene ndi Shadow MP adera lino la Lilongwe City Center constituency akhale akusika galimoto patakali pano ndithu galimoto zayima kudikira kuti mwina asunthe pang'ono galimoto ija ikusuntha pang'ono ndi pang'ono ndithu kupita chitsogolo pang'ono ndi pang'ono kuti mlendo olemekezeka asike galimoto imene afika nawo malo ano alendo onse afika akuluakulu osachipani tsopano asika pasanja paja kuti amulandire mlendo olemekezeka ameneyu asika ndithu asika onse pasanja kuti amulandire mlendo olemekezeka ameneyu olemekezeka bambo Peter Mukhito patakali pano olemekezeka secretary general Shadow MP adera lino asikano malo ano zanga afikano secretary general malo ano aputa payaka moto tsopano pano pamene mlendo olemekezeka wafika secretary general afika wekha nzanga so utakungoona chikoka chimene abwera nacho komanso anthu kunyadira kuti iyayi mulendo amene timamuyembekezera amene sali mwini mzinda kapena kuti landlord wakuno ku Lilongwe City Center constituency kufika tsopano naso akuluakulu onse afika malo ano afika kukalandira secretary general Shadow MP adera lino zikukhalatu zosangalatsa kwambiri ndizokoma tikuona mayi Mere Navicha afikanso malo ano zinthu zosangalatsa kwambiri mayi Honorable Mere Navicha kuchoka komwe kutcholo kubwera kuzalandira anzawo kuno zinthu zabwino kwambiri msanga zinthu zabwino kwambiri mina posakhalisa tikhala tikupereka kwa master of ceremony kuti mina ativitilizire program pamene tikhaye tikukapuma koma pano magule sakutha atunzanga magule sakutha zokoma zidakabwera komano mwina pakati panopa tisire bwalo manja kuti apitirize kuti zikuyenda bwanji pano pa Kauma pano pali chimwemwe tikangana nkhope ina iliyonse ndiyosangalala kumenekonso ndimene ndachezera ndi nzanga amene ndili naye pano kufotokoza ziwiri zitatu pano akuyankhula ndithu tinene kuti akuvina kuno anthu akuvina kumulandira mlendo olemekezeka ameneyu bambo Peter Mukhito mwina ife pano tipereke kwa anzathu amene akhale akuyendesa program imeneyi ine ndikamwere madzi ndipereke kwa master of ceremony amene akhale akuyendesa dongosolo lonse kuno kuchokera kuno pa Kauma ground kumene kukhale kuchitika campaign launch ya olemekezeka secretary general amenenso ndi Shadow MP adera lino olemekezeka bambo Peter Mukhito ife kuno tikakhale pansi kuno muli ndine amene ndikupasirani satane wa zonse kuno kuchokera kuno kukauma muli ndine Robert Mukoli komanso nzangayu amene ndakhale tikupasirani limodzi zanga mwina ungoza zinako tisazike tipereke microphone kwa master of ceremony amene akhala kupanga dongosolo lonse kuno zona adi nzanga lijandikale limene tafika pano pa nthawi inoyo mwina tipereke mwambo kwa MC amene akhale akupitiriza china chilichonse chimene chikuchitika malo ano ulendo wathu amene oyembekezeka amene timamudikirira wafika tsopano ziko mukambiri nzanga ine ntambulasi so mukambiri amene ntambulasi amene takhale tinaye kuno ine ndine Robert Mukoli amene ndakhala ndikufotokozera tipereke kwa nzathu amene akhala kuyendesa programu yonse kuno makoma nonse Peter Mukhito ali pamalo pano amene ali chiyembekezo cha chitukuko chonse mu Lilongwe City Center constituency ali DPP
tionetsani lutsopano kuti tsopano mulendo olemekezeka amene timayembekezera amene chili chitukuko komanso chitsogozo cha chitukuko mukusi yonse ino ya Lilongwe Center ali pamalo pano muonetse chalo chanu kuti mwalandira ona kupita mu Kito. DPP woye! DPP woye! Profesa Arthur Muthalika woye! Profesa Arthur Muthalika woye! Ona bobira mu Kito woye! Profesa Bira mu Kito woye! Ife rose woye! Ona bobira mu Kito takulandirani pamalo pano manthawi ino yamasana. Mulendo olemekezeka mwini dera lino chiyembekezo komanso chitukuko chakuti Lilongwe Center kusweze iwone kuwala kuchokera pa 16 September ali pano. Ndi nthawi yakuti tisunge bata lathu kuti chilichonse chiyambe. DPP woye! DPP woye! Ndizosadabwitsa kuti mwafika maunyinji chonchi pakudziwa kuti ngakhale pamiyambo yonse imene imakhalapo imene amati yakulowa fisi amasankha fisi munthu amene ali wobereka kale. Amati munthu akalowe fisi amene sanaberekepo. Amati akalowe fisi ni munthu amene ali kale ndija ali ndi ana edi. Ndiye amene akudziwa kuti mwini chitukuko komanso ikonomi imene ikuvuta m'malawi muno ndi Profesa Arthur Muthalika. Ndi chifukwa lero lino kuti muyende pena paliponse aliyense akunena kuti yayi madalaja abwererenso pa mpando wawo. Dandaulo lapina paliponse lonena kuti madalaja abwererenso pati akudziwa kuti fisi ndiye khayo amene amakhala kuti ali kale wobereka zikomo kwambiri. Tsopano pologalamu tikufuna tiyambe tiyitane amene atsekula china chilichonse madziwa kuti ife DPP timakhulupiranso Mulungu kwambiri. Ndiye tsopano tiyayitana abusa amene ali Pastor Paul Chiwotha Asamalitani Chalichi kuti abwere atitsekulire ndi pemphero. Pastor bwerani kutsogolo kuno zikomo Pastor. Tiseke pansi pemphere ndikuyitanani Yehova pamalo pano popeza Mulungu wanga zazikulu zimachitika inu mukhala pomwepo. Kotero Ambuye ndikufuna chitetezo malo ano pamene tikuyembekezeranso chisankho pa 16 September. Ndikufuna inu Mulungu wanga mukhale mtetezi malo yonse pamadzayendeka mtumiki wanu inu mudzakhale muli naye pomwepo. Kotero Mulungu wanga taonani nthawi ija Israeli anavutika nthawi yayitali kuphula njoya za moto, koma inu Mulungu wanga simunalekerere ayi. Munatumiza Moses kuti akatulutse ana a Israeli ku Igupto. Koteronso tikudziwa dziko la Malawi lalowa mavuto opambana. Ndikudziwa kuti ndinu Mulungu wanga amene mukutisankhira mtsogoleri woti apulumutse Malawi. Kotero zonsezi Mulungu wanga ndikusiya m'dzanja lanu. Lero zonse amen. Tiyena nyamaratu omvera komanso abata tiye ndikhale pasi tiye ndipitirize pologalamu yathu malingana ndi nthawi. DPP woye! Dera lina lililonse limakhala ndi eni ake otsogolera deralo. Munthu ngati sunalandiridwe ndi mwini dera ndiye kuti sunalandiridwe iyayi. Koma ngati mwini dera wakulandira ndiye kuti munthu walandiridwa ndithu. Panopo tsopano ndadzutse agogo akauma kuti abwere atilandire. Agogo akauma bwerani kuti mutilandire mdera. Ulemu waukulu upite kwa Mulungu mwini amene anavomeranso kuti mtsiku la lero tikhoza kusonkhana. Ndilemekezenso agogo asinyo group akauma amene anachitenga kuti mchapatali kuti anditume ine kuti ndidzawayimirire chifukwa iwowo sakadakwanitsa chifukwa cha ntchito zina kufika malo ano. Ulemu wina upite kwa mafumu onse
anzathu a mipingo, amayi komanso abambo. Ine masanano ntchito yanga si yayikulu kwambiri yayi. Koma ndifuna ndilandire msonkhano uno ndi mawu amene agogo a Senior Group Akauma anandipatsa. Kotero ine m'malo mwa iwowa agogo ndikulandirani inu apita mukhito kuno kwathu kwa Akauma. Kuno kwa Akauma ndi dera limodzi lalikulu kwambiri limenenso lili ndi chiwerengero chochuluka cha wanthu. Pokhala dera lalikulu komanso la chiwerengero chochuluka cha wanthu, anandituma agogo kuti zilipo zina zimene ndikufunseni inu kuti anthu amenewa afunika mathandizo. Anthu amene mukuwaona apawa ndi achinyamata, ena ndi makolo, koma ndi anthu oti ali ndi zosowekera zochuluka chifukwa chosowa utsogoleri wabwino kuno kwathu. Anandiwuza agogo kuti kawawuzeni kuti kuno kwa Akauma tawalandira ndipo iwo adziwa kale kuti ine mwini wake ndimawanyadira. Amafotokoza kuti mukawawuze kuti anthu ndi amenewa, anthu aku Akauma wakuyankhula chilungamo ndi anthu ozingwa. Chifukwa munthu amene tidamupatsa mavoti ife 2019-2020 adatithawa kalekale. Kotero awa ndi achinyamata amene adali ndi chiyembekezo kuti nthawi imeneyo amene tidamupatsa mavotiyo awatukula powaphunzitsa ntchito zamanja ndi zina ndi zina. Koma anyamata yawa ambiri sukulu anachita bwino, ali ndi JC, ena ali ndi MCE, koma sagwira ntchito, amangokhala. Ngati mutachita bwino, Mulungu atakukonderani musadzayiwale anthu yawa. Chinthu china, pokhala Akauma dera la anthu ochuluka, kuno kulibeko secondary school. Ngati inu anthu yawa atakusankhani, zayesetseni kulipatsa secondary school kuno. Kuno tilibe chipatala. Anthu yawa amene mukuwaonawa akafuna thandizo la zaumoyo amapita ku area 18 kumene ndikutali. Anandiwuza kuti pokulandirani ndiyikemo zimenezi kuti mudziwe zosowa zimene anthu awa ali nazo kuno kwa Akauma. Chinthu china anthu muwaona apawa, kuno polisi kulibe, ndipo timazindikira kuti dera limene kulibe chitetezo ngakhale mabizinesi amakhala ovuta. Zosowa za anthu awa zikuluzikulu zimene anthu awa atakupatsani voti mudzambe kuwachitira kapena mungawachitira lero lino ndi zimene ndafotokozerazi. Anthu aku Akauma ndi anthu osowa chikondi cha kholo, chifukwa amene tidamusankha kuti akhale MP wa dera lino ngakhale tsiku limodzi sadawathandizeko anthu awa. Kotero kubwera kwanu anthu awa ali ndi chiyembekezo, anthu awa ngodalira ndipo akuzindikira kuti ngati atakusankhani inu ndiye kuti anthu awa simudzawasiya monga amene alilimu. Chinthu china, ife ngati mafumu tilibe mbali ya munthu koma timafuna tiziyankhula chilungamo. Ngakhale zinthu zina zofunika mutakoza kwanuko kuchipinda kwanuko, koma pachichewa njovu ikamatuluka timuonera mijere. Ndikufuna nditanthauze kuti chani, inuyo mukamabwera timafuna tiziona khansala kuti khansala uyu. Pachichewa pali mawu amati kadziwa mwini mkhuto wafulu. Mawu awa ndikhulupirira ndayankhula koma muwatanthauzira, chifukwa ngati pali mneneri woyenera kulumikizana ndi ife mafumu akhale mwana wanu amene ali khansala. Ineyo ntchito imene anandipatsa ndiyotero kuti anthu awa awuzeni mfundo, anthu awa awuzeni mawu kuti iwowa adzakhale ndi chikumbumtima kuti adzakuvotereni. Anthu aku Akauma monga ndanena kale kuti ndi anthu ozingwa,
auzeni ayankhuleni mbalume zimene zingasunthe mitima yawo kusintha chimene amataka achite nkukachita china. Ineyo mawu amene anandituma agogo kuti ndiyankhule ndi amenewa, chifukwa pachichewa pali mawu amati kambalame koulukitsa kamapitirira chisa zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.